dee ruer jɛ rɔaadɛ. Bi ciek ruer kɛ ɣöö ya lar tɛkɛ wur mi yiëë kuɛn mi bikɛ wä duëël bi ciek kulɛ ruer ba kulɛ puɔth ni jɛ thi̱n ɛ Kuoth ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ kɛ moc kɛ gar. Cɛ dee moc kɛ gar ti ni kä America ti cɔwdu ni kä Australia ɛ bɛ yɛ moc kɛ gar. Ɛ kɛ ɣöö yia kuɛɛn bia dhil lät. Bia dhil wä duëël kɛ ɣöö bɛ yɛ kulɛ moc kɛ gar. Is the same. Kuoth yɛ bi ben mi bɛ yɛ bä ɣɔr ti a nyuurä. Ɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bakɔ pal ni jɛn Kuoth puɔ̱nydɛ ɛ bɛ kɔ. Yɛ wee lar in läri. Ɛn jɛn i̱ bä i̱ puɔth thi̱n. Mi wi̱i̱ ko̱o̱r bi Kuoth thiec. Kuoth wa ko̱o̱r. Buɔ̱th ŋäl Kuoth. Bä te jɔɔdu bɛ i̱ bo̱o̱th. Biɛ jiɔk Kuoth yi wee lar ɛ bä lar ɛ jɛn i̱ bi poth. Kuoth mɛ wa ko̱o̱rɛ poth mi wa wä lar. Bɛ jal bɛ i̱ poth. Kuoth ëë bɛl kä ti̱ti̱ piɛth ɛ ti. Bɛl kä ti̱ti̱ piɛth ɛ ti la Kuoth ëë poth kɛ. Ɛ kɛ la bɛl te gɔw ɛ kɛ ciɛk a ɣɔw thi rɛ̈ɛ̈l kä ɣɔw thi nyɔc kɛ ɣöö bi bɛl kä kulɛ ciɛk. Bɛl in bɛ poth kɛ ɣöö lɛ rɛy ji̱n kɛ tet kɔ. Kɔn riɛkdan tɛkɛ kɔn. Min nä kɔn yɛ Kuoth. Min nä kɔn ɛ Salva Kiir kɛnɛ Uganda, kuäär Uganda. Kɛ kɛn nɛy ti nak kɛ kɔn ɛ kɛn. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ. Kia Kuoth nɛn mä bɛ ben kɛ ɣöö Kuoth yɛ kɔn jiɔdi. Kuanɛ raan cak kɛ cätdan. So mi nak kɛ ji̱ raan ɛ cätdɛ Kuɔth ɛn inäk ji̱ mɔ kɛ ɣöö yɛ i̱ ka̱m lät diaal. Ti ti kɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mɛ dak kä kɔn. Thilɛ mɛ dak kä kɔn. Yɛ kɔn ka̱m lär kɛ diaal. Yɛ buɔ̱n bam buɔ̱mdɛ. Buɔ̱m yɛ ka̱m kawaini. Ɛ jɛn buɔ̱m yɛ ka̱m nɛy ti ca̱a̱r. Ɛ jɛn buɔ̱m yɛ ka̱m nɛy ti lual la Indians. Ɛ jɛn buɔ̱m yɛ ka̱m kɔn. Kɛ kawaini ka̱m mä gɔaa dee ku wee yɛ ka̱m ni kɔn African mä gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɔn Nuɔ̱ri yɛ kɔn moc kɛ ja̱a̱th. Tɛkɛ nɛy tekɛ moc kɛ ja̱a̱th. So gɔaa wunɛ leny nɛ nɛy ti kɔ̱ŋ. Yanɛ Kuoth wu jiɔdi. Ɛ Kuoth puɔ̱nydɛ ɛ. Moc kɔn ɛŋu ɛ jueydɛ lanɛ buɔth lɔ Kuoth. Lɛŋɛ jɛ. Kuoth ɛ jueydɛ lanɛ buɔth kɛ ɛ jiɔdi thiec ɛ bä ka̱m ji̱. Dɔ̱ŋ thi̱i̱ ba lɛp ji̱ go̱rɛ biɛ jiɛ. Yanɛ wä thiec ɛ Kuoth puɔ̱nydɛ jueydɛ lanɛ buɔth kɔn Nuɔ̱ri. Ɛ liaawdɛ lanɛ buɔth. Ya i̱ wä ka̱m ji̱ ɛn i̱ thiec ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu jueydu bɛ la buɔth yɛ thiec kä Kuoth ya ka̱m ji̱ Kuoth. Yanɛ wee Kuoth ɛ kɔn can kɔ Kuoth ɛ tekɔ däär duaar Kuoth thilɛ mi gɔaa can kɔn ɛ thäri jiɛn ɛ ɣöö di ya i̱ thiec kä Kuoth ya wä ka̱m yɛ. Kɔ yɛ wee thiecɛ ba ka̱m ji̱ dɔ̱ŋ thi̱i̱ kä ba lɛp ji̱ go̱rɛ kä biɛ jiɛ. Yanɛ wä thiec ɛnɔnɔ go̱rɛ ɛ mi go̱rɛ ni banɛ ca̱r. Kɔ lar kɔn ɛ tɛr ɛ Kuoth moc kɔ kɛ buɔth. Ɛ käm ni kɔn ɛ buɔth ɛ jueyda yok kɔ moc kɛ juey ɛ jueyda la buɔth. Ɛn buɔth jɛn ɛn ɛ kɔn wä bä nä. Kɛ ɣöö ba kuändan ba bä naŋ kä kɔn. Kä kuän ɛn ɛ naŋ kɛ jɛ mɛ. Bɛ ti kä mä banɛ go̱r banɛ ɛ gaŋ kä yanɛ ɛ kui̱c ɛ ɣöö yanɛ Kuoth jiök kanɛ käm ni kɔn ɛ buɔth. Thiɔw i̱ Kuoth yɛ kɔn wä ka̱m buɔth ya kuak kɔn yɛ wä ka̱m nɛy ti kɔn ti duɔ̱ɔ̱r. Ba duɔ̱ɔ̱r jiɛk kɛn. Banɛ Kuoth bɛ ben. Kä lar kɔn ɛ tɛɛr ɛ Kuoth käm ni kɔn ɛ buɔth. Banɛ wä duel gɔ̱rä kä gɔ̱rä rɛɛ riɛk ɛmɛ kanɛ ɛn ɛ wony. Kanɛ ɛn ɛ helu. Bi nuɔ̱ɔ̱r jiɛ. Tek nuɔ̱ɔ̱r riɛŋä. Tekɛ läät ɛ gua̱a̱ni te nyin ŋuan. La̱r kɛ gua̱a̱th te buɔ̱m, lakin bi raan jiɛ läät ɛ yio̱w te nyin ŋuan. Lakin mä yɛ ɣɔw bakɛ ruaŋ ɛ yio̱w te thilɛ wiak. Thilɛ mä lät rɛ kɛ kɔɔy ɛ weri. Ɛ Kuoth ɛ jueydä la nä buɔth. Ɛn ɛ cieŋ kɛ buɔth. La̱rɛ kɔn ɛ tɛr. Yɛ Kuoth ɛ ni käm yɛ kɔn kɔ. Dɛ kɔn kulɛ moc buɔth ɛ di kä yɛ kɔn moc kɛ ja̱a̱th dhɔran. Yɛ kɔn moc kɛ yiër dhɔran. Yɛ kɔn moc kɛ piny mä den ɛ piɛth thi̱n. Ɛŋu mä ya dak nɛ nuɔ̱ɔ̱ri Kuoth? Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn nuɔ̱ɔ̱r yɛ Kuoth jiö ɛ jueydä la nä buɔth. Ɛ jɔɔdä la nä buɔth. Ɛ jɛn kɔn ti thiecnɛ Kuoth ɛ tɛr. Kɔn yɛ kɔn jiö thiec yɛ kä ba kam ji̱. So kä ŋä walɛ tɛk te go̱o̱rɛ banɛ bɛ liŋ. Min nhiam ɛ ɣöö di Kuoth. Kuoth yɛ i̱ jɔɔc luäŋä kɛ ga̱ŋ kɛ rɔɔdu. Lakin kɛ lar ɛ bi rɔɔdu gaŋ ɛ di lɔ randä. Kɛ lar kɛ ɣöö kui̱ ɛ ri ŋäcɛ jɛ bɛ ti kɛ ri ti nyin ŋuan te bi ben. Kä nɛy ti kɔn ti tɔ kurcini ya kɔn jiök gua̱n jiäni ciötdɛ cɔal kɛ jɛ ti nyin ŋuan. Kä kurcini ya kɔn jiök gua̱n jiäni cɔal kɛ ciötdɛ ɛ ti nyin ŋuan. So bɛ ben kɛ duɔ̱p ti nyin ŋuan. Bɛ ben kɛ ko̱r. Dee ben kɛ juey. Dee ben kɛ lia̱a̱. Dee ben kɛ ti nyin ŋuan ɛ nyɛn gua̱n jiääni. Lakin Kuoth yɛ i̱ jiök kä tɔ diaal tɔ bi ben tɔ lɔ gatdä. Tɔ diaal tɔ di ben tɔ lɔ nyaadä. Luɔ̱ŋä kɛ ga̱a̱ŋ kɛ rɔɔdu thi̱n. Ɛ ɣöö di mä yɛ ben kɛ mac biɛ luec kɛ mac. Yɛ ben kɛ jiɔam biɛ luec kɛ pal. Ɣä? Kɛ i̱ jiök ŋɔaani diaal ɛ bi kɛ lar kɛ pal. Kuoth. Käm ni ŋä mɛ. Kuoth yiëë dee jiök käm ni ŋä mundä. Mä thilɛ nɛy te ya tëkdiɛn thop kɛ ɣöö mun jɛn puɔ̱nydɛ ba nööŋ. Yi Kuoth bi ben piny. Mä bɛ kubaay bɛ lɔ̱ɔ̱m kɛ bɛ kuän bɛ naŋ kä raan ɛ bɛ ka̱m ji̱. Ɛ nyɛn yɛ raan yɛ moc kɛ ŋi̱th kɛ ɣöö bɛ ti kɛ ram mä bi company bɛ ca. Mä wee company wä ca bi ben bi bä läk thi̱n. A Kuoth ɛnɔ. Yiëë raan. Yiëë jɛn puɔ̱nydɛ kuɔth. A Kuoth bɛ raan moc kɛ idea. Kɛ ɣöö di yɛn nɛy diaal ti te rɔl i̱ gɔli wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nuɔ̱ɔ̱ri ti te rɔl i̱ gɔli wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tëëkɛ cɛrkat ti la̱tdä thi̱n. Tëëkɛ duel wali ti la̱tdä thi̱n. Tëëkɛ cari ti la̱tdä thi̱n. Ɛ tɔ̱tɔ̱ diaal tɔ̱tɔ̱ ɛ car ran. Kɛ ɣöö di bi Kuoth bɛ carɛ bɛ kueŋ wi̱i̱ ran. Ɛ nyɔk raan bɛ bɛ kueŋ wäthdɛ bɛ bɛ la̱r. Lätdi kä gua̱a̱ nyan teri. Kɔn ta̱nɛ nyan teri cäŋ nuäärä. Tëëkɛ gua̱a̱ kuɔn dhuɔ̱ɔ̱ri, tëëkɛ nɛy ti tekɛ kuɔn dhuɔ̱ɔ̱ri, tëëkɛ gua̱a̱ leyni, tëëkɛ nɛy ti tekɛ ley kä kɔn. Ɛŋu mä thilɛ kä kɔn nɔ ya ka̱m kawaini te ka ka̱m kɔn. Kawaini tëëkɛ te ya ka̱m kɔn te ka ka̱m kɛ. Tëëkɛ te ya ka̱m kɔn te ka ka̱m kawaini. Kodi ram mi thi duɔ̱ɔ̱r bɛ pɛl kɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r kulɛ jiääcdi kä ram mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä walɛ yɛ kua̱ thiec kɛ thiec tɔɔdɛ mɛ. Ɛ walɛ mä yɛ Africa gɔaa. Tëëkɛ nɛy te tɔ ji̱n Afrikin te dee wä lär ro̱l kawaini. Yɛ dee tuɔɔ. Right? Yɛ dee tuɔɔ. So go̱o̱r kä jɛ ɣöö ba dhil gaŋ thi̱n ɣöö yɛn bia dhil lät bia kä dhil lät kä. So i̱ Africa bi gɔaa bi Africa ŋuɔ̱tdɛ ɛ gua̱a̱n ca̱a̱nä yäŋ tia̱a̱kɛ kua. I̱ kä bi la useful kä kɛ. Ya ja̱thdun ya bi kɔɔkɛn. Ya mundun ya bi pi̱i̱th ɛ kɛn. Ba mundun ba moc kɛ liaw. Ba moc kɛ nyɔc, ba moc kɛ te nyin ŋuan te jiɛt bi te thi̱n bia kulɛ ŋur ɔ bia la kuany kä kɛ. Ko̱o̱m ɔ Africa wä gɔaa, mɔ Junub wä gɔaa, bi Nuɔ̱ri diaal, bi Ja̱a̱ŋ diaal, bi Equatoriani diaal, bi 64 tribe. Ti ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti lät gua̱a̱ni diaal tɔ̱tɔ̱ bikɛ jiɛɛn, bikɛ loc Junub Sudan. Kä gua̱a̱th ti lät kä thi̱n tɔ ba lar ɛ ŋa̱a̱ni. So bɛ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö ba dhɔrun ja̱a̱ bɛ jiääk kɛ ɣöö bia kulɛ ŋuɔ̱t lar kɛ kä. Tëëkɛ nɛy ti lar kɛ company kä, ɛ nɛy ti lar kɛ kä ka̱n ɛ tɔ̱ɔ̱yä. La ben kɛn ba gui̱n ɛ yio̱o̱kiɛn, okay. How much is the profit ti yɛ make ɛ walɛ? So ji̱n, let's say for example, mä ti kɛ kadam. Kuanɛ cɔl ɛ kadam kɛ mä ti kɛ nyalädä kä nɛy ti kɔn la ti kɛ nyilädä. Mä ya i̱ jiɔ nyalädä ŋänä bä lɛ wä bä ciɛ mari lɛ wä guil bi yɔal. Walai kä gaat ba kɛ lɛl di kä gaat ŋa bikɛ naŋ duel gɔrä. Ɛ nyɔ kɛ ɔ yiɛ go̱rä jɛn puɔ̱nydɛ dɛ jiɛn ciëndu. Kä mä yɛ gaat biɛ jiɔdi kä ba i̱ rip kɛ yio̱w. Kɛ ɔ yiɛ go̱rä bɛ jiɛn kɛ ɔ lätdu guiy ɛ la kuanydu. Ɛ nyɛn guɛy guɛy kɛnɛ kɔn gua̱a̱ni ti go̱o̱l. Mä go̱ri bi rɔɔdu gɛr bɛ te tä bi lo̱. Mä go̱ri bi rɔɔdu gɛr bi te kɛ tä bi lo̱. Hä? Bi te kɛ tä bi lo̱. Mä go̱ri bi rɔɔdu gɛr. Bi cɔy jiɛ. Kɔ bɛ te mä gɔaa mä bi kulɛ ben. Ɛ nyɛn ɛ tekɛ ɣöö yɛn a kulɛ, yɛn rɔɔdɛ kulɛ thiec. Mä gua̱ndan ni gar mä cär jɛn go̱rɛ ni ɣöö bɛ riäŋ. Mä ni riäŋ ɛn in go̱rɛ. Dee mɛ go̱r kɛ ɣöö ɛ ba wä lɛl ni ɛ. Yɛrɛ lɛl in kua lɛl ni jɛ. Kua humiliate yɛrɛ mä ya dee humiliate. Kɛ ɣöö ŋa mä tekɛ warɛgak duel gɔ̱rä. Mä i̱ gɔ̱a̱r mä leny jɛ kä Jubɛ. Ɛŋa? Mä gɔ̱a̱r. Ɛŋa mä leny jɛ kɛ gɔ̱a̱r? Kä dee la ni go̱r ɣöö bɛ riäŋ. Dee cop nɛn kɛ runi tɔ̱ ti jɛn bä rɔw tëë wi̱c. Dee la ni go̱r ɣöö bɛ riäŋ jɛn puɔ̱nydɛ. Mä yɛn ɛ ku ca̱r dee la ni go̱r ɣöö bɛ riäŋ, bɛ riäŋ, bɛ kɛ naŋ nikä. Ɛn kua mä bɛ riäŋ. Bɛ kɛ naŋ nikä. Mä ni ɣöö go̱r ni ɣöö bɛ riäŋ. Mä go̱r ni ɣöö bɛ ti kɛ kua ti ŋuan. Bɛ kɛ wä ciɛŋ wi̱ni. Go̱rɛ yɛ kɔn kɛ ɣöö di bɛ ti kɛ ram mä bi tëkdɛ dhil thop. Kɛ ɣöö bɛ ti kä mä gɔaa mä ba ji̱ kɛ naath. Yɛn ɛ min kä Christian ni ŋa̱th nɛ ɛ i̱ Jesus tëkdɛ thop. Kɛ ɣöö banɛ ti kɛ tëk mä do̱raar. Nɛnɛ jɛ. Ɛn ɛ dan ɛn Jesus kui̱n ɣöö dee rɔɔdɛ gaŋ. Kä tëë diaal te dee nä, kä tëë diaal te a jiäk kɛn. Gui̱n ɣöö dee rɔɔdɛ gaŋ. Dee rɔɔdɛ luäŋ a ga̱a̱ŋ dee dee gua̱n cɔl. Kɛ ram mi jɛn jɛn puɔ̱nydɛ gua̱n ɛ jɛ ram mi ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä gua̱n mi jɛ ram mi ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä ca kɔn. Ɛŋu mi dak kä gua̱n? Thilɛ mi dak kä gua̱n, tëë kua̱r diaal thi̱n kä gua̱n. Dee dee cɔl, dee na mär, dee tëë diaal tëë go̱rɛ dee tuɔɔk, dee tuɔɔk. Kä ya kɔn jiök kä Bible kä nɛy ti tuɔɔk Christian ɛ ɣöö di ɛmɛ i̱ Jesus muɔ̱ɔ̱n. Ɛ yio̱o̱ŋ ŋu? Ɛ yom bi luaak Kuɔth rɔɔdɛ da̱a̱n a däär. Ya kɔn jiɔnɔ ɛ bi luaak Kuɔth yɛ rɔɔdɛ da̱a̱n a däär kä yom ɔ cuɔl. Tɔ̱tɔ̱ kɛ nyuthni nyuth ɛ kɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ gar Kuɔth. Kä kɔn nɛy ti ŋa̱thnɛ jɛ ɣöö Jesus ɛ gar Kuɔth ŋa̱thnɛ jɛ. Kɛ ɣöö yɛ ti te tuɔɔk te nyuɔth kɛ jɛ jɛn a gar Kuɔth kä kɔn Christian ni. So kɔn go̱o̱rnɛ banɛ wä raar ɛ walɛ ŋäcni jɛ. Ɛ ɣöö Kuoth yɛ kɔn jiɔ luäŋä kɛ ga̱ŋ kɛ rɔɔdu. Mäni githithni yɛ wee luäŋ rɔɔdu kɛ ga̱ŋ kɛ rɔɔdä. Kɛ i̱ jiɔ Bible jɛ rɔaadɛ kɛ lar. Ɛn Kuoth ɛ ya wee mä ya i̱ bär kɛ dama in i̱ ciötdu raan ɛ bi Bible ka̱n ɛ bi ɛ kuɛn ɛ bi pal kɛ lar ɛn Kuoth. Yɛ wee gaŋ rɔɔdu luäŋä kɛ gaŋ kɛ rɔɔdu kä i̱ rɔɔdu bi gaŋ kɛ Bible jɛ ruaadɛ. Ey. Ɛn jɛn ya kɔn kulɛ jiök Kuoth tɛkɛ angel i̱. Kuoth tɛkɛ angel ko̱o̱r. Kulɛ angel ya kɔn jiök angel ko̱o̱r tɛ thi̱n. Tɛkɛ angel liɛth tɛ thi̱n. Tɛkɛ finance. Tɔ̱tɔ̱ diaal tɔ̱tɔ̱ ta̱a̱n tekɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guɛcnɛ jɛ tekɛ kɛ Kuoth. Kä nɛ mɛ te Kuoth kɛ angel ko̱o̱r. Kuɛlɛ ji̱n ŋa mɛ rɔɔdu bi gaŋ? Ɛ ji̱n ŋa? Mä bi rɔɔdu bi kɔ Kuoth puɔ̱nydɛ mä tɛkɛ angel i̱ tɔ̱tɔ̱ diaal tɔ̱tɔ̱. Tɛkɛ covenant. Ɛ ji̱n ŋa? Bi rɔɔdu bɛ ca̱a̱ nyinku wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I̱ rɔɔdu bi bɛ ca̱a̱ nyinku. No. Bi rɔɔdu gaŋ. Bi Kuoth bi ɛ luäk kɛ gaŋ kɛ rɔɔdu. Walɛ ŋäcni jɛ kɛ ni̱n däm bä kɛl yi Kuoth yɛ lät kɛ bä rɔwdiɛn yɛ lɔ̱ɔ̱ŋ. Kä bi ti lätdä kɛ ɣöö kɛ ni̱n ti̱ti̱ bi rɔɔdu lät kä. Kɛ ɣöö yɛ wee lar in läri kɛ tërku ɛn jɛ ni̱n bä puɔth. Mä wi̱i̱ wi̱i̱ luaak Kuɔth ni ciaŋ bä bɛ puɔth ni ɣöö wi̱i̱ luaak Kuɔth, so bɛ puɔth ni ɣöö ya wi̱i̱ ba inä buɔth. Yɛ jiɔ lanɛ yɛ wur jiɔ bi lethdu giir kɛ mä bi cam yɛ ciek jiɔ bi mäc jiɛ dapä. Kä bi gar biɛ ruet kɛ päth bä ŋuan. Bɛydɛ ŋa̱ckɛ amän ɛn imɛ i̱ pay cop. Tɛkɛ mä cɔl ɛ cramps. Cramps ɛmɔ ɛ ɣöö di ɛn kɛn tëë diaal tëë ya ka̱m jɛ jɛ kɛ bɛydɛ every month ku ruet kɛ ruet. Ɛmɛn mɛ i̱ pay ɛ cop bɛ tëë mä nyoth jɛ ɣöö thuɔ̱. Ɛn ëë dan tɛkɛ ram mi ya bi̱i̱r. Same to ŋu, same to wur. Mä yɛ bɛc ɛ ɣöö go̱rkɛ mɛ ba cam biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ bit ɛn ëë dan ɛ nyɛ la ɣöö go̱r nɛ jɛ ɛ bɛc. Bi ria̱a̱ riɛk bɛ ɣöö ji̱ thi̱n. Bi raan puɔ̱nydɛ bɛc mi luc jɔk biɛ ji̱ puɔ̱nydu yɛ bɛc mi bi lätdä ɛ ɣöö di ɛ bit. Kɛ ɣöö Kuoth yɛ i̱ ka̱m tëë diaal ka̱n yɛ i̱ moc kuän. Yɛ i̱ moc jɛn diaal ɛn mɛ go̱ri dee cam dee cam. Yɛ go̱ri ji̱n puɔ̱nydu ɛ bi ti kɛn biɛni te bi kɔ. Go̱rɛ raan ɛ tɛrɛ bɛ biɛni kɔ. Go̱rɛ raan ɛ tɛrɛ bɛ li̱w. Kuoth kɛ i̱ go̱rɛ bɛ raan nɛmɛ ca bɛ li̱w. Ka go̱rɛ Kuoth. Ɛ raan yɛ i̱ jiɔam mä wi̱i̱ jiath ɔ ti däärɔ. Mä wi̱i̱ jɛn dɛy jiath ɔ ti däärɔ mä wi̱i̱ wä cam ɔ bi li̱w. Ɛ jiath ɔ ti däärɔ ŋu ɛ lia̱a̱ jɛn puɔ̱nydɛ. Mi ya kulɛ la lɛɛckɛ. Ɛ lia̱a̱. Jiath ti däär kakä jɛ lia̱a̱ puɔ̱nydɛ kɔn jiɔam mi wiaa wä cam bia li̱w. Yɔ wä cam yɔ raan wä li̱w. So jiath puɔ̱nydɛ jɛ lia̱a̱. Yɛ tɔw wianɔ yɛ tɔw rɛydan. Yɛ kɔn ka̱m tëk kɛnɛ lia̱a̱. Ma wi̱i̱ mɛnɛ tëk bi tëk. Ma wi̱i̱ mɛnɛ lia̱a̱ bi li̱w. Yɔnɛ lia̱a̱ wä mɛ. Kä yɔnɛ wä li̱w. So ŋän bä thuɔ̱k kɛ ɣöö mä ya yɛ bär kɛ däma̱a̱. Yɛ bi pal kɛ Baibol. Thilɛ Kuoth mä bi ben mä bi ɛ bɛ cool. Thilɛ yɛ. Yɛ i̱ kam buɔ̱m dɛɛŋ Kuoth puɔ̱nydɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r biɛ la̱r. Jɛn bi raan thayar la̱r bi jiɛn ni ro̱l kawa̱a̱cni bi wä ni cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä bi jiɛn ni cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä bi luny ni ro̱l kawa̱a̱cni. Ɛn thayar ɛmɔ lärä ŋa, lärä raan. Ko yɛ wee kuanɛ raan cak kɛ cätdan. Yɛ wee mä i̱ raan nɛn i̱ Kuoth nɛn. Yɛ nɛn ko jɛn ɛ cä Kuɔth. Yɛn ɛ Kuoth bi mil nɛn. Ɛ nɛ kɛ waŋdan. Kuoth biɛ nɛn kɔ i̱ dämuɔɔr nɛn. Kuoth yɛ nɛn kɔ i̱ nyimuɔɔr nɛn. Ɛ nyɛn Kuoth ɛnɔ. Jɛn ya kɔn jiö. I̱ dee wee nhɔk i̱ Kuoth kä lo̱k i̱ dämuɔɔr. I̱ dee wee lo̱k Kuoth kä nhɔk i̱ nyimuɔɔr. I̱ dee wee lo̱k Kuoth nhɔk i̱ Kuoth kä däk i̱ ciekgu. I̱ dee wee nhɔk i̱ Kuoth kä däk i̱ cɔwdu. I̱ dee wee lo̱k Kuoth kä lo̱k i̱ nyiir gat dämuɔɔr. Nyiir gat nyimuɔɔr. Nyiir gat gat raam i̱ dɔ̱ŋ. No, ya kɔn jiök Kuoth ɛ nhök. Kuoth ɛ nhök. Kä biɛ nyuɔth na kɛ ɣöö nhɔk i̱ rɔɔdu, nhɔk i̱ dämuɔɔr, nhɔk i̱ nyimuɔɔr. Kä jɛn Kuoth ɛ nhök, ya kɔn jiök Kuoth puɔ̱nydɛ ɛ nhök. Kä mëë te diaal ɛ yɛ kä ca yɛ wek kɛn diaal gɔw kɛ. Ɛn jɛn ɣöö i̱ gaat kumɛ i̱ kɛ daap. Ku te kuël rɛydiɛn, ku te lër rɛydiɛn, ku te määk kɔŋä rɛydiɛn. Kɛn diaal gɔw kɛ kä ji̱ kɔ̱k kɛ gaat ku te ya ka̱m ji̱ Kuoth. Kɛ gaatku kɛn diaal. Thilɛ gat mi jiääk go̱lä kɛ gaatku. Ɛ nyin kook mëë a ca Kuoth gɔaaɛ, gɔw ɣɔ̱k tekɛ thi̱n, gɔw raan tɛ thi̱n, gɔw det tekɛ thi̱n, gɔr muɔli tekɛ thi̱n, gɔw kamɛli tekɛ thi̱n. Ko̱ Kuoth puɔ̱nydɛ. Ɛ nyɛn ca wä tɔ̱tɔ̱ diaal tɔ̱tɔ̱ kä mä gɔaa i̱ gɔaa kunoor, gɔaa ŋi̱i̱c, gɔaa rɛl, gɔaa tin diaal ti ɛ ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö gɔaa i̱ kɛn diaal gɔw kɛ. Kɛ ɣöö Kuoth yɛ wee ti diaal ya kä ca ti gɔw kɛ kɛn diaal. Yɛ wee kɛn kuanɛ kɛ lät ɛ kuääriɛn. Mä bi kɛ kulɛ rul wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So yɛ i̱ kam kuäär piɛny ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö yɛ wee kuanɛ raan cak kɛ cätdan kä bɛ wä la kuääriɛn ti diaal ti̱ti̱. So ŋäcni jɛ mä wi̱ny cɔw wä dɔaany kɛ mä wi̱ny cɔw wä nhiay biɛ nä näk inä mä ya i̱ kam ɛ ji̱n kuäärɛ. Ya kä kam ji̱ ɛ ji̱n kuääriɛn. Kukɛ nä baaŋ kɛ ɣöö mä i̱ thɔl nä kɛ ɣöö yɛ nɛn kä kɛ raan kac mä wi̱i̱ wä nä näk inä ŋu nä ɣöö authority du kuäär ɣöö mä ya kam ji̱. Ɛ nyɛn ku ŋa̱r nä yɛ ŋa̱r ku yɛ lɛ use. Kɛ ɣöö biɛ ŋa̱r nɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö thil kɛ luaŋ mä yɛ ji̱. Bikɛ wä na baŋ kä yɛ cam. Yi thɔl dee nä kä yɛ cam. Yi ya dee nä kä yɛ cam. Mä yi cam yɛ dee luäŋ kɛ nä kɛ ɣöö ya i̱ kam kuääriɛn bi kuäär wä use wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn ɛ min president ma ya kuanyɔ yɛ kuäär ɛ yɛ wä use kɛ ɣöö näk ɛ ni na. Mä ya i̱ moc kɛ kuäär kä bi wä lom nɛ mä naath. Biɛ wä lom nɛ gaat naath. Biɛ wä däk nɛ ciɛ naath. Biɛ ŋa̱cɛ ɣöö ɛ kuääru nɔ ŋa̱a̱ri ŋa̱a̱ ŋa̱rɔ. Ŋa̱a̱ri nɛ kuääru ŋa̱a̱ ŋa̱r. Ŋuani diaal ya kä kam kɔn ɛ Kuoth ti kɛ kɛɛl kɛ kɔn. Thilɛ ma ŋuɔ̱t mä dak mä te jɔ̱ɔ̱r kä Kuoth. Mi duɔth jɛ rɔadɛ ɣöö yɛ i̱ moc kɛ diɔ̱k. Yɛ i̱ jiöödi. Ɛn duɔ̱ɔ̱r mä yiëë go̱rä biɛ la thiecɛ. Bɛ kam ji̱ ɛn Kuoth. Mɔ kɛɛl ɛ yɛ ba̱ny kɔn ɛnɔ mi rɛwdɛ yɛ wee go̱rɛ. Ku yɛ wee go̱r nä nikä yɛ wee go̱rɛ kä biɛ ji̱ ɛnɔ go̱ri mɔ. Yɛ kɔn nyɔ jiö dɔŋ thi̱i̱ kä ba lɛp ji̱. Mä yɛ wä dhɔr dämuɔɔr dee rɔɔdu pä wä rɛy kä ka̱c lɛp duɔk kä ka̱c lɛp thok duëël. I̱ dee mil wä thi̱n kä ba kä ka̱c lɛp thok duëël. Bi duëël biɛ jɔl ɛ do̱ŋ. Ɛ nyɛn kualɛ moc nɛ cieŋ kɛ bɛɛl. Kɛ ɣöö biɛ riŋ bi ben biɛ nhiac bɛ wiee kä kɛ nɛy ti ti rɛy duëël. Ba rɔ̱diɛn kulɛ rial kä kɛ ɣöö tɛkɛ ram a benän. Ɛ rɛy duëël. So kɛn diaal tekɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö mä go̱o̱ri duɔ̱ɔ̱r. Yɛ bi wä go̱r kä Kuoth. Biɛ thiec kä Kuoth bi wä kä dämuɔɔr in ti kɛ company. Biɛ jiök ŋän go̱o̱rä lar. Bi wä apply ba ji̱ jiök no̱o̱ni warɛganiku. Ba ji̱ jiök okay, you qualify, ba ji̱ moc kɛ la̱r. Kɛ ɣöö kɔn jiök go̱rɛ. Yɛ ji̱ la̱r bi ben kä ji̱ rɛy duel kɔ ti nyuur rɛy duel bi la̱r ben kä ji̱. A biɛ bɛ ji̱ thilɛ ram ma bi ben ben kä ji̱ ti kɛ rɛy duel thilɛ jɛ. Biɛ wä dhil go̱o̱r. Yɛ kɔn jiök thiec yɛ ba ka̱m ji̱ bi telephone du ka̱n bi dämuɔɔr in ti kä Australia yɔrä kä kɛ dämuɔɔr in ti kä Canada kɛ America bi yɛ jiök gat maar gaat kä yi but ɛn walɛ thilɛ kuän mi cam kɛ kɛn. Walay ma ti duɔɔr walay jäni a gaat kä. Bi ram ɔ bɛ ji̱ jiök walay ɛn te di. Okay, kä bä ji̱ kä ji̱ kɛ bɛ ji̱ jiök ɛ walay ɛn te di. Kä moc ŋä kɛ ni̱n da̱a̱n diɔ̱k bä yɛ go̱r duɔɔr. Yɛ kɔn jiök thiec yɛ ba ka̱m yɛ. Ya dee päm ma̱a̱rɛ dämuɔɔr ɛ ji̱n puɔ̱nydu ɛ ti kɛ ɛ buɔth. Biɛ lar ɛ ji̱n biɛ thiec ɛ ji̱n ɛ ni go̱o̱ri kɛ ɣöö ɛn i̱ raan go̱o̱rɛ mi ŋäcɛ mi go̱o̱rɛ. So yɛ kɔn jiök dɔ̱ŋ thi ba ti dɔ̱k ti̱ti̱ ɛn kɛn te yɛ ba̱ny kɔn ɛn Kuoth. Kä kɛ kɛ naŋ cäŋ ro̱o̱ nhial ɛn ɔ jiök ji̱ thiec ɛmɔ yɛ ɣöö biɛ thiec kä jiaŋ Kuoth biɛ thiec kä ram ɛ yɛ ca la ji̱n. Bi wä kä dämuɔɔr. Biɛ jiök walay go̱o̱rɛ la̱r ɛn dämuɔɔr ɛmɔ ti kɛ company mɔ ɛŋu yi ruac kɛ jɛ dɛŋ ɛmɔ yi kɛ la̱r. Bɛ wä ruac kɛ däman ɛn däman yɛ ruac kɛ jɛ bɛ wä kɛ kä jiöni jɛ no̱o̱ni warɛgani. Bɛ warɛgani ku bi kam mäthdu bi mäthdu bi kɛ no̱o̱ŋ mäthdu ɛmɔ ba yi moc kɛ la̱r. So thilɛ ma kɛ Kuoth. Nuɔri. Thilɛ ma kɛ Kuoth ma i̱ duɔth kɛ Kuoth ma bianɛ thiec kä Kuoth thilɛ jɛ. Ɛn i̱ ma go̱o̱ri yɛ i̱ kam luaŋdɛ. Thiecɛ ba kam ji̱. Go̱rɛ biɛ ji̱. Dɔ̱ŋ thiec ba lɛp ji̱. Ɛ thuɔ̱k. Ɛ nyɛn i̱ kulɛ thikɛ cieŋ kɛ bap. Bap ma bi wee ji̱ raar, bap ma bi luny kɛ ji̱ rɛc. Kulɛ thikɛ maktab kɛ bap ma bi wee raar raar kɛ bap ma bi ben raan rɛc ko̱di. Ɛ ɣöö cieŋ ɛmɛ dee cieŋ ɛ walɛ kɛ kɔr runi da̱ŋ dhiec bi ram mi dɔ̱ŋ bɛ ben bɛ cieŋ ɛn cieŋ. Bi la kuäär ɛn walɛ kɛ kɔr runi bi ram mi dɔ̱ŋ lɛ ben bɛ la kuäär ɛ nɛn jɛ duël ɔ kɛl ɔ nɛn jɛ bap ɔ kɛl ɔ ba lɛp bi ram mi dɔ̱ŋ ben wä wee ji̱ raar bi ram mi dɔ̱ŋ ben rɛc. Gua̱c nɛ naan ɔ ɛn jɛn tɛk ciɛ ma̱a̱ri ɛn jɛn tɛk nuɔ̱ɔ̱ri. Ca i̱ bi bär kɛ mac ɛ raan ɛ bi wee biɛ wä luɔc kɛ pal kä Kuoth ɛn Kuoth ɛmɛ pal imɛ. Pal kɛ jɛ ram i̱ bä. Ram mi nääk na Kuoth ɛ raandɛ cakɛ Kuoth. Ram mi pal jɛ Kuoth bä kɛn diaal cak kɔn Kuoth. Thilɛ mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi cak rɔɔdɛ jɛ ruaadɛ ŋɔaani diaal cakɛ Kuoth. So yanɛ ram mi bi jiök ɔ tɛ Kuoth mi dɔaar mi nhɔk kɔn gölä kä lo̱w ciɛ mandan thilɛ jɛ. Kuoth nhɔkɛ kɔn ɛ päär. Kuoth nhɔkɛ kɔn ɛ päär. Kä Kuoth thilɛ religion. Kuoth thilɛ religion. Kuoth yɛ Muslim. Kuoth yɛ Christian. Kuoth yɛ Judaism, yɛ Hindu. Tɔtɔ diaal tɔtɔ yɛ Kuoth. Kuoth thilɛ religion. Kuoth ɛ cä naath. Ɛ creator. Yɛ i̱ ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn ɛ mi yɛ Kawai ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn ɛ mi yɛ Indian i̱ ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn i̱ raan yɛ ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn ɛ mi yɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn walɛ bi raan ji̱. Yɛ BMW mëë ya la̱r kɛ 2026 yɛ kɔ. Ɛ thaar bɛ lɛ thi yio̱w bɛ kɔ. Bi ram mä i̱ thi duɔ̱ɔ̱r kɛ ruɔ̱nɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r rɛw ɛ ji̱ kɛ ruɔ̱n i̱ beni. Ɛn jɛ ta̱a̱ Kuɔth ko̱di thilɛ ram mä thi duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ni raan tëëkɛ ɛn duundɛ mä ya ka̱m jɛ mä bëë jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ Kuoth. Thilɛ ram mä thi duɔ̱ɔ̱r. Mä walɛ yɛ ji̱n general kɛ ruɔ̱n i̱ beni mä kɛ la general bi gatdu la general. Mä yi riäŋ bi gatdu la wä la can mä tɛkɛ ti jiätä yi lar. Ko̱di mä ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mä ti kɛ gaat. Bi gaat ku lɛ di bi gaat ku lɛ rɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ la gua̱ndiɛn kɛ mandiɛn. Ko ba te gɔw mä yi te gɔw yi kɛ lar mä yi li̱w yi jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ya gaat ku bi ji̱ mä ya rɔ̱diɛn lar. Ɛŋän gar nyaleel ɛŋän nya nyaleel mä ɛŋän kuël walä ba wee muɔɔr yɛn a gäi kɛ kuɛl. Muɔɔr ɛ kuël mä duŋ di̱i̱t. So ɛ ji̱n kuɛ kual. Mä yi man te gɔw lar ba wee muɔɔr. Ram mi gɔaa muɔɔr nhɔk ɛ na. Ko̱di thilɛ mi lar kɛ raan mi bath. Tin diaal ti läri ɛn kɛn ti ba bä guɔ̱ɔ̱r ɛ karku. Ɛn jɛ la jiök kɛn a kuay nɛy kuay tɔ̱tɔ̱ kɛ kuay te gɔw. Kɛ kɛn pua̱nykiɛn mä ya nyieekiɛn kuɛn la cieŋ nyieekiɛn ciɛ ni naath i̱ nyieekiɛn la däk ba kuɛn ni ŋa ba kuɛn ni kɛ nɛy tɔ̱. Ba kuɛn ni nyir cieŋɔ. Mi la däk nyieekiɛn bi nuɔ̱ɔ̱ri wee ëë Nyamɔ mi wi̱i̱ kuɛn thi̱n nɛn i̱ ya nyiŋ wu kuɛn yi da̱w, ya nyiŋ wu kuɛn yi da̱w, ya nyiŋ wu kuɛn yi da̱w. Ba lo̱ bi na kuɛn kä thok duël ɛmɔ kɛ ɣöö la däk nyieekiɛn. Kɛ ɣöö la lo̱ nyieekiɛn ciëënikiɛn. Ba lo̱ bi na kuɛn cäŋ ɛmɔ kɛ ɣöö ba wee nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛn puɔ̱nykiɛn tekɛ kɛ waŋ, kɛn puɔ̱nykiɛn kɛ pɛ̈th. Mɔ kɛ ɣöö ben ba kɔn bi dɔ̱p kuany pɛ̈th ni kɛn. Ba lo̱ bi na kuɛn cäŋ ɛmɔ kɛ ɣöö kɛn kuanykiɛn kɛ kuany pɛ̈th. Mi kɛ kuay yɔ̱ŋ kɔaani bi nuɔ̱ɔ̱ri wee kɛn kuaykiɛn kɛ yɔ̱ŋ kɔaani. Yan rɔ̱dan dee wä no̱o̱ŋ kuay tɔ̱tɔ̱ yɔ̱ŋ kɔaani. Ɛŋu mi thilɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ka ka̱m kɔn ɛ Kuoth thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kuoth yɛ i̱ ka̱m ruac mi bi ruac ni ciëëndu. Yɛ i̱ ka̱m ruac. Cieŋ ti la däk ŋuankiɛn ɣöö bi ciek kɛn a cɔwdɛ bikɛ da̱k kɛ kɛ ɣöö di ji̱thɛ ya ka̱m kɛ bi li̱ŋ kɛ kɛ ya li̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö di Kuoth mi go̱rɛ bi li̱ŋ ni kɔn jɛ rɔaadɛ dee wä ka̱m ni kɔn ji̱th. Yɛ kɔn dee ka̱n wum mi banɛ ŋuɔ̱ɔ̱c ni jɛ, yɛ kɔn dee ka̱m thok mi banɛ la̱t ni jɛ, yɛ kɔn dee ka̱m waŋ mi banɛ guiy ni jɛ, kä yɛ dan dee ka̱m ŋi̱th mi banɛ ca̱r ni jɛ. Tɛkɛ luɔt kɛ ɣöö ti kɛ wi̱c. Tɛkɛ luɔt kɛ ɣöö ti kɛ nyin. Tɛkɛ luɔt kɛ ɣöö ti kɛ wum. Tɛkɛ luɔt kɛ ɣöö ti kɛ thok. Tɛkɛ luɔt kɛ ɣöö ti kɛ ji̱th. Kä tɛkɛ luɔt kɛ ɣöö ti kɛ ter. Kä tɛkɛ luɔt kɛ ɣöö ti kɛ cɔ. Ti kɛ jic. Ti kɛ wuɔth. Ti kɛ tɔ diaal ti yɛ ka̱m ji̱ mäni yɛt. Kɛ ɣöö mi thil ji̱ yɛt min dee la̱t ram mi te yɛt kɛnɛ mi a dee la̱t ram mi te yɛt kɛ go̱o̱l. Mi ti kɛ yɛt dee computer dee luäŋ kɛ ɣöö dee la̱r kɛ yɛt ku. Mi thil ji̱ yɛt bi struggle bɛ ti ti ba rial kä kɛ machine ɣöö di bɛ kulɛ tëë mi ba luäŋ ni ɣöö bi raan bɛ computer bä bɛ use. Mi ji̱n cɔɔr bɛ ti kɛ computer mi mɔ computer cɔɔri mi ba la̱r kɛ ɣöö kɛ ram mɔ ɛ cɔɔr. Lakin thilɛ cɔɔr mi dee mil ji̱ mi thil wum. Thilɛ cɔɔr mi dee ji̱ mi thil wum. Bi wumdɛ te thi̱n, bi thokɛ te thi̱n, bi ji̱thɛ te thi̱n, bi ŋi̱thɛ te thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ diaal tɔ̱tɔ̱ ro̱ŋ kɛ kä gɔw kɛ kɛ ɣöö ti kɛ kɛɛl kɛ kɔn. A walɛ mä liɛwnɛ. Kä palɛ pal ni Kuoth i̱ ba kɔn bɛ tëë Kuoth ŋäcni jɛ ram i̱ näk ji̱. Ɛn Kuoth ɛ kɛɛl ɛ bä jɛ min thiecɛ. Go̱r nɛ nɔmɔ ba dee ŋa̱c ni gɔaa ɛ ɣöö jɛn Kuoth puɔ̱nydɛ. Ɛ Kuoth nɛɛni diaal. Yɛ nhɔk ni nuɔ̱ɔ̱ri jɛ rɔaadɛ. Nhɔkɛ nɛy diaal ɛ päär. Nhɔkɛ ram mi näk raan. Nhɔkɛ ram mi tëë raan. Luɔth in luɔth nɛnɛ Kuoth kɔn nuɔ̱ɔ̱ri gɔaa kɛ kɔn lakin tɛkɛ mi jiääk thi̱n. Kɛ ɣöö luthdan kɛ Kuoth luɔth ni jɛ kɛ yan ɛ latdɛ lär. Ya kɔn jiö ŋa̱th mi thil lar ɛ lia̱a̱. Lar kɛnɛ ŋa̱th jäl kɛ kɛɛl. Bi duɔ̱ɔ̱r ŋäth yɛn ɛ mi ŋa̱th nɛ jɛ. Ŋa̱th jɛ ɣöö cäŋ kɛl ba ŋä dhil kuɛn bä tekɛ gaat. Mäni ram mi dɔ̱ŋ ŋääthɛ jɛ ɣöö ɛn walɛ tɛ duel gɔ̱rä kɛ ɣöö ruun bɛ dhil lät kä bɛ tekɛ kua. Ŋa̱th ɛ nyɛn tekɛ kɔn lakin yɛ wee biɛ ŋääth kä biɛ la̱r kɛ tetdu. Biɛ ŋääth kä biɛ la̱r nyɛn kɛ kɔn jiö, kɛ kɔn jiö bä cɔku poth yɛ kɔn jiö bä terku. Ter bä kɛ poth. Lari läri kɛ terku bä poth kɛ wee lari läri kɛ cɔku bä poth. Yɛ wee lari läri kɛ terku bä poth. Biɛ lar kɛ terku, biɛ jäl kɛ cɔku, biɛ car kɛ ŋi̱thdu. You see, biɛ nɛn kɛ waŋdu, biɛ liŋ kɛ ji̱thdu. Kɛn diaal yɛ i̱ kam te diaal. Mi bi ciëënu da̱k ji̱n wurɔ bia da̱k yɛn ɛ ciekgu ɛ ɣöö di i̱ rɔ i̱ thil liɛŋ yɛ ti thi̱n. Ko̱mä ti liɛŋ mä ji̱th mä la̱rkɛ la̱r jiɛth, ji̱th mä la̱rkɛ la̱tdɛ. Ɛn ji̱th mä la̱rkɛ la̱tdɛ thil ram mä dee da̱k ciëëndiɛn. Ko̱di bɛ liŋ mä ya la̱rkɛ thok. Ya jɔ nyaŋu nɔmɔ yoc lɔk ba wur jɔ gat ŋu nɔmɔ yoc nyɔk ɛ nyɔ jiäkɛ. Bɛ lar kɛ thokɛ, biɛ liŋ kɛ ji̱thɛ kä bɛ nɛn kɛ waŋdɛ jiätdɛ kä bɛ car kɛ ŋi̱thɛ. Bi cieŋ bɛ gɔaa. Lakin mɔnɛ kueŋ ni thok gan. Ko̱n nɛn ɛ män buɔ̱m ya kam kɔ ya kɔ kam ni buɔ̱m lɛp. Ciek ya kam lɛp. Lɛp ba ɛ nyɛn i̱ waŋ rup mi duŋ di̱i̱t. Bi rier lar ba i̱ pi̱m ba i̱ thoŋ ba i̱ nä ba i̱ kuɔ̱ny. Ɛ thok ga. Wur yɛ kam buɔ̱m. Ɛ ɣöö bɛ ŋɔaani diaal bɛ lar kɛ buɔ̱m lakin ya ciek kam lɛp. Kɛ ɣöö buɔ̱mdɛ kɛɛliw tɛ lɛpdɛ. Ɛ jɛn ila jiɔk kɛn a ciek mi ya wee kuɛth kɛ ji̱ ciek. Ti lar kɛ ciek yakɛ dee mi lar ɛ wur. Ɛ? Ɛn walɛ. Nɛnɛ jɛ. Mä ti kɛ riaŋ mä duŋ di̱i̱t mä ya i̱ kam kua diaal. Bɛ ti nɛ mä bi go̱r bi tëë juey. Bi dɔktor thiec. Wala i̱ puɔ̱nydä bɛ yɛn walɛ. Ɛŋu bä gui ba i̱ jiɔ ba i̱ bi thɛm. Thilɛ ram mä thilɛ mä go̱rɛ kä raan. Kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ku la kuäär. Bi duɔ̱ɔ̱r dhil go̱r kä raan yɛn kua kam nɛ ji̱ bi jɔl lɔm ni ŋä bo̱o̱ mɔ. Ti nɛ mä go̱ri kä raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thilɛ ram mä thilɛ mä go̱rɛ kä raan. Tɛnɛ mä go̱ri kä raan. So ŋäcni ɛ ji̱ raandu gɔaa kɛ ji̱. Nyi muɔɔr gɔaa kɛ ji̱. Dee muɔɔr gɔaa kɛ ji̱. Gɔaa nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ja̱a̱ŋ kä gɔaa ja̱a̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä gɔaa Equatoriani kɛ kɛn do̱r tɔ diaal tɔ. Do̱r diaal ti a ca Jinub Sudan thilɛ ram mä jiääthin gɔw kɛ kɛ kɔn. Bɛ te nɛ mä bi go̱r kä juur. Bɛ te nɛ mä ba go̱r kä nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn ɛ min tɛnɛ mä go̱ri kä ji̱ raandu. Yɛn ku go̱r ni ram mä bia muɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl. Thilɛ ram mä jiäk. Kɔn diaal. Lakin mä wi̱i̱ wä nhɔk ba i̱ ya, ba i̱ ya. Ko̱di mä i̱ nyi̱i̱th ben ɛ bɛ i̱ bɛ kac dee i̱ par piny. Ɛŋu pat in ɛ nyi̱i̱th ɔ? Kä lo̱k i̱ bi ram mä duäc ji̱, bi ram mä näk ji̱, bi ɛ jiɔc i̱ ɣöŋ ɛ näk. Bi wä riŋ ni ji̱n kä Kuoth. Ɛn Kuoth ɛ riŋ i̱ kä jɛ mɔ ɛ Kuoth dee bä ŋäc ɛ jɛ. Kä ŋa̱ckɛ jɛ ɛn Kuoth ɛ ram i̱. Bä thuɔ̱k yɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Lakin mi la ben ŋä bi ruac ɛŋä kɛ yɛ ɣöö nhɔakä yɛ. Kä ruac ɛ nyɛn ɛ tëë wanɛ ya kɔn jiɔ ruac tɛɛ wanɛ ɔ ŋot ka ɣɔw ni ca. Ŋuani diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la̱rkɛ kɛ kɛ rɛw bäth. La̱rkɛ kɛ kɛ nambär kɛnɛ ruac. Biɛ gɔ̱r. Ɛnɔ ba lar ɛ ŋu ba gɔ̱a̱r piny. Ko̱run ba cäŋdɛ gɔ̱a̱r piny kɛ cäŋ ɛ wä rɛw kä pay 5, 2022. Yanɛ mɛ ya lɛl ɛ run mɛ wa wee gɔ̱r kɛ pay li ba wä go̱r nɛ nyɛn cäŋ ɛ wä rɛw kä pay 5, 2022. Banɛ luäŋ ɛ jiäk. So nambär ɛ nyɛn kulɛ jiök bi na jiök daap kɛ ŋä kɛ cäŋ ɛnɛ kä pay ɛnɛ kɛ ruɔ̱n ɛnɛ. Ko̱di bi ruɔ̱n kulɛ luäŋ kɛ ɣöö bi run ku bi kɛ kuɛn. Duŋ thilɛ nambär yɛn ɛ det dee ŋa̱c ba i̱ jiök ban duɔl kɛ cäŋ ɛ wä rɛw kɛ thaa ɛnɛ kä pay ɛnɛ. Kä constitution ya kɔn moc kɛ articles ba kɔn jiök article 7, chapter 4. Ɛnɛ ɛ jɛn ɛnɛ nambär ɛ kɛn ti kua kɔn lɛ lead wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Tëëkɛ nɛy ti pɛl kɛ kɔn ɛ nambär thil kɛ luɔr ɛ kac. Ɛŋu bi na jiök walɛ birthday nyaadä mɔ? Ɛ kɔn la̱r kɔ anniversary ya kɔ kuɛn kɛ cäŋ ɛnɛ kɛ ɣöö di nambär kɛ muhim wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, kɛ very important. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kuɛ̈ɛ̈ kä Jinub Sudan. Nɛmɛ känɛ in liŋ go̱rɛ bɛ wä wi̱i̱dan nä gɔaa ɛ ɣöö kuɛ̈ɛ̈ ŋu. Kuɛ̈ɛ̈ la cucɛ. Nyuɔ̱thɛ ŋä kuɛ̈ɛ̈ ŋä, nyuɔ̱thɛ ŋä kɛ̈ɛ̈ mä thilɛ mi i̱ cuc kɛ jɛ. Nyuɔ̱thɛ ŋä ram mä tekɛ ŋu, ram mä ɛ nyɛn kuɛ̈ɛ̈ cäŋ ɛmɔ, mä ji̱n kuɛ̈ɛ̈ cäŋ ɛmɔ la cuc ji̱ bi bɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n biɛ ji̱. Yäŋ ti guur kɛnɛ muɔɔr kɛ yio̱w la wi̱i̱ gɔ̱a̱r ɛ kän kän. Kɛ ɣöö bɛ i̱ naŋ ni dɔɔr bɛ i̱ wä ŋiɛc kɛ ɣöö jɛn ji̱n kuɛ̈ɛ̈ cäŋ ɛmɔ. Thilɛ kuɛ̈ɛ̈ mi la pith ɛ lɛy lɛy mi tëë kuakɛ diaal thi̱n. Kuɛ̈ɛ̈ la ŋi̱eec kɛ jɛ. A very good example nɛnɛ Obama. President Obama dap kɛ jɛ ɛ gua̱n ɛ kinyɛ manɛ kawai. Yɛ jiɛɛn yɛ wä ni kä Africa ni wian mi cɔal i̱ Alego. I personally yɛ wä wian ɔ yakɔ ji̱ kɔn ɛ Sarah Obama. Mëë cu buɔmɔ ya nyuɔth tëëkɛ thurɛ ni ti nyin ŋuan. Wian ɛ la kɔɔr dɛy rɛy thi̱n. La kɔɔr dɛy rɛy kɛɛl ɛmandɔɔnɛ kä la kɔɔr thukumɛ kɛɛl ɛmandɔɔnɛ. Kä Siaya County kä Alego. Yɛ rɔɔdɛ kulɛ thiec duŋ Obama ŋäcɛ jɛ nɛ danɛ puɔ̱nydɛ jɛn bɛ wä la kuäär. The first black American president. Dee dɛy rɛy tɔ̱tɔ̱ dee kä kɔa. Dee thukumɛ mɔ dee bä kɔa. Yɛ dee kɔa ko̱di dee ti kɛ pride. Lakin ya tɔ̱ wä Kuoth. Ji̱ ram ɔ walɛ yɛ ŋäc yɛ ɣöö run bi la ŋu. Yɛ ŋäc yɛ ɣöö nɔ naŋ kɛnɛ ji̱ kä America mɔ ɛŋu mɛ ni wa ɣöö ŋi̱i̱nɛ ji̱. Yɛ ŋäc yɛ ɣöö ɛn ɔ wä cieŋ kɛ ji̱ rɛy juri mɔ. Ɛ ɣöö ŋu yiëë ŋäc ɛn ɣöö kuɛn kɛ ji̱ kɛ nya jäŋ ɛmɔ. Mɔ bi kuɛn kɛ ja̱ŋ kɛ nyin nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Mɔ bi kuɛn kɛ na kɛ tɛɛt kɛ jur kɛ kawaini mɔ. Kui̱ jɛ ɛŋu mä nyuɔ̱th kɛ ji̱ Kuoth. Kɛ ɣöö Kuoth päl ɛ cäŋ ran kɛ tääth ran ɛ i̱ li̱w. Tëëkɛ luɔr mɔ tuɔɔk kɛ ŋɔaani mɔ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ mɔ tuɔɔk baaŋ. I̱ dee jiɛɛn ɔ bi wä kuɛn kɛ kawaai. Kä bia da̱ŋ ba kin bɛ tekɛ kuay te bi no̱o̱ŋ ɛn kuɛ a bi no̱o̱ŋ ɔ tɛn ɛmɔ bɛ lät rä na. Kuoth ŋi̱i̱cɛ na kɛ duɔ̱p te go̱o̱l kä ŋi̱i̱cɛ kɔn kɛ tëk. Kä yuuth ɛn ɛ kɔn ko̱o̱di bɛ kɔn ŋi̱i̱c kɛ tëk. Nɛnɛ jɛ tëëkɛ ciek mi cɔalɛ Emma. Ciek Emma mɔ ɛ nya England ni rol kawaini ni kä England. Yɛ wä kä Africa, yɛ wä läät kä South Sudan. Ɛ nyɔ ya rɔ̱diɛn wä jiɛ kɛnɛ Gat Macär. Ma ya rɔ̱diɛn jiɛ kɛnɛ Gat Macär ɔ. Zamanɛ guändit tɛkɛ ti̱ti̱ diaal ti̱ti̱ ti na ko̱ri mɔ ti kɛ kɛɛl kɛnɛ jɛ. Thilɛ kɛ wa̱i̱ mä kuɛn kɛ la second wife. Ya Emma yɛ nhɔk ba kuɛn ɛ la second wife. Ni wur mä car mä mɔ wun nuɔrä. Mɔ ya kuɛn ɛ wur mä car mä mɔ wun nuɔrä mɔ ɛ wun nuɔrä mɛ. Tɔ̱ yɛ duel mä mɔ duel muɔ̱ɔ̱n. Yɛ tɔl rol kɛ wa̱i̱ni tɔ̱ yɛ gua̱a̱m ɛ thi̱i̱ nuur kä li̱ŋɛ ni thom thilɛ ŋu thilɛ TV. Kä nyamɔ yɛ pi̱th rol kɛ wa̱i̱ni kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ ŋu. Tɛkɛ nuɔri yɛ pi̱th tɛkɛ mä ŋäc yɛ duel gɔrɛ ŋäc tɔ̱tɔ̱ diaal tɔ̱tɔ̱. Lakin yɛ nhɔk bɛ rɔɔdɛ humble. Ba kuɛn ɛ wut nuɔrä mä te ni jɛn ko̱o̱r mä mɔ ndec. Kä ba kuɛn ɛ la second wife kä bɛ cieŋ gua̱a̱m ɛ thi̱i̱ nuur. Kä thi dhɔlɔt mi a täth thi̱n. Kä bɛ baak kɛ ruaŋ kɛ gua̱a̱ mä ti kɛ ŋu kɛ gua̱a̱ mä yɛ ker bɛ ŋu bɛ tuac. Tuac kuay bɛ nɛn ɛn mɛ yɛ ker kɛ ruaŋ nɛŋɛ tuac kuay tɛthin. Nɔmɔ ɛ sacrifice mä duŋ di̱i̱t. Kin yɛ nhɔk bɛ ti yɛ duel gɔrä mä cɔalɛ Emma Primary School, Emma Secondary School, yɛ duel gɔrä yath piny lärä. Yɛ ti kɛ gaat ti ŋuan te i̱ gɔ̱a̱r thi̱n. Nɔmɔ tɛkɛ luɔr ɣöö ba rɔ̱diɛn bi ji̱ kɛ nyɛn zaman mä yɛn zaman ɔ. Yɛ guändit support kɛ ɣöö bi na däk piny. Kɛ ɣöö bɛ ti kɛ 1991 issue mɛ bɛ kualɛ lɛ tëë mä kuanɛ lɛ ji̱ thi̱n tɛkɛ mä cɔal i̱ Jinub Sudan ɛ walɛ i̱ ciek kɛ wayɛ mɔ yɛ läth thi̱n ɛ bum kɛɛl ɛ cɔwdɛ. Mä mɔ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ka rɔ̱diɛn wä ji̱ ro̱l kawaini ëë. Ya rɔ̱diɛn bä ji̱ ni rɛy cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛŋu nɔmɔ tɛkɛ luɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ya kɔn jiö ɛ yiëë drive kɛ 1000 miles. Ɛ 1000 miles ɛŋu mä lotdɛ ɛ 1 plus 0 plus 0 plus 0 is equal to 1. 1 ɛŋu ɛ number kuɔth. Kä ya kɔn jiö number 1 belong to God. Number 1 ɛ number kuɔth. South Sudan ya wee ya South Sudan ya ji̱ kɛ cäŋ 9 kä pay 7 kɛ 2011. Ɛn 9 ɛn cäŋ kɛnɛ pay mä wi̱i̱ kɛ wä mar. Cäŋ kɛnɛ pay mä wi̱i̱ kɛ wä mar ba ino̱o̱ŋ number 16. 9 plus 7 bɛ ino̱o̱ŋ 16. 16 kɛ county ni nuɔ̱ɔ̱rä da̱ŋ 16. Lotdɛ ŋu nuɔ̱ɔ̱r ɛ kuɛ̈ɛ̈ kä Jinub Sudan. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kuɛ̈ɛ̈ kä Jinub Sudan. Ɛ nyɛn kuɛ̈ɛ̈ na lɛ jiö ya tuɔ ɛ gua̱ndan na General na Gai Tur. Ya bä nyɔk tuɔ ɛ gua̱ndan na Buɔth Diɛw. Inɛ diaal wä thi̱n. Mäni yɛ bä cop ni kä Riɛk Macar. Ya warɛgakdɛ bä thany nɛ Riɛk Macar. Ɛŋu? Ɛ ɣöö nuäär ɛ kuɛ̈ɛ̈ kä Jinub Sudan. Mä wi̱i̱ ruɔ̱ndɛ wä nyɔk mat. Ɛ ruɔ̱ndɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛ 2011. Mä wi̱i̱ wä mar ɛ 2 plus 0 plus 1 plus 1. Bɛ inɔ ŋuan. Ŋuan ɛŋu mɛ lotdɛ ɛ nuäär kä ŋuan. Tuɔ̱ŋ ŋɔaada ŋuan diaal ciɛ mari. Nuäär go̱rɛ ba ŋa̱c ɛŋu? Ɛŋu tɛkɛ university mɔ mɔ university mɔ gɔ̱r na thi̱n kɛ thok nuäärä mɔ? Ɛŋu? Ɛŋu bi kawaini ben ba bä gɔ̱r nɛnɛ bɔw ni thuɔ̱ɔ̱ nuäärä? Nɛnɛ Nyarial. Duthɛ ni ɣöödi Nyarial, Nyarial tiit bɔw, cam riɛl bɔw ɛ ka̱ny na pua̱a̱r. Bɛ raar, bɛ raar nɛn ji̱. Kɛy nɛn ɛ Nyarial puɔ̱nydɛ. Duthɛ ni diit cieŋ nuäärä. Gɔ̱rä ni bɔw ni cieŋ nuäärä. Ɛŋu? Tëëkɛ luɔr ciɛ mari ɛ ɣöö nuäär jɛn puɔ̱nydɛ ɛ kuɛ̈ɛ̈ muun Jinub Sudan. Kuɛ̈ɛ̈ mi lɛy lɛy mi lot rɔɔdɛ. Go̱rnɛ banɛ loc tekä. Go̱rnɛ banɛ loc ciek nuäärä. Gɔaa kɛ ɣöö ji̱n wut nuäärä mɔ bi ti kɛɛl kɛ ciekku kɛ gaatku kɛ ɣöö bi ro̱l nuäärä bɛ buɔ̱m kɛ ɣöö yɛn tiakɛ mal ciëŋdun. Mi ŋot jɔ̱ɔ̱r kä kɔn kɛ rɛw kɛnɛ rɔ̱diɛn. Kä kɔn mi nhiam ɛ ɣöö kɔn thol kɔn kuäär. Mɔmɔ kuäär community nuäärä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thil kɔn kuäär, thil kɔn Nuer president. Go̱rnɛ Nuer president. Go̱rnɛ Nuer community leader. Mɔ wa nuäärä wä gɔ̱a̱k kä America bɛ riŋ thi̱n. Wa nuäärä wä gɔ̱a̱k kä Jinub Sudan bɛ riŋ thi̱n. Wa nuäärä wä gɔ̱a̱k kä Europe bɛ wä kɛ ɣöö jiök na nuääri ti̱ti̱ ŋiɛcä kɛ. Wa nuääri wä gɔ̱a̱k kä Gambɛlɛ bɛ wä kɛ ɣöö jiök na nuääri ti̱ti̱. Yaŋä kuɛŋ wi̱i̱diɛn. Bɛ la lätdan. Bɛ la gua̱ndan. Mä bi riɛkdan kɛɛliw mä bɛ guic. Nɔmɔ latdä jɛ nä 2022 kä ka̱a̱c nä mel päl kä nyin kä diaal ti latdä. Ɣöö nuääri go̱o̱rnɛ lo̱c mä bi la lo̱c ja̱a̱n. Go̱o̱rnɛ ram mä bi la wi̱c ja̱a̱n. Mä bi riɛkdan banɛ lar kɛ ciötdɛ. Mä tɛkɛ riɛk bi nuääri gɔ̱a̱r kɛ nyɛn thok raamɔ bɛ la thuɔ̱ɔ̱dan, bɛ la ŋi̱thdan, bɛ la ji̱thdan, bɛ la waŋdan, bɛ la wuŋdan. Go̱o̱rnɛ jɛ kä go̱o̱rɛ bi di̱t nuäärä diaal. Ti ti kɛ run ti 50 ɛ wee nhiam. Go̱o̱rɛ bia car kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ ti kɛ kuäär mɔmɔ kuäär nuäärä. Banɛ ti kɛ kuäär mɔmɔ kuäär nuäärä. Mä bi la president duŋ nuäärä. Mä bi thil connection kɛ politics. Mä bi la kuäär nuäärä. Mä tɛkɛ mä larkɛ mä i̱ politician ni nuäärä diaal ben ɛn jɛ la president nuäärä. Thilɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n politician mɔmɔ president South Sudan. Mä i̱ ben bɛ la jɛn president. Bi nyuur yɛn ɛ bi nyuur nɛy ti kɔ̱ŋ ba i̱ ŋi̱c. Ala politician kɛl kɛ politician ti ben kɛ nyɛn duɔlɔ. Mɔ kɛl ɛnɔ bɛ riɛwdan guic. Mi rɛwdɛ ɛ ɣöö go̱o̱rnɛ jɛ bi cieŋ kɔn bikɛ mal. Mi ti ciëŋdä kɛ mal ti ro̱l nuäärä kɛ mal. Mi ti ciëŋdu kɛ mal ti ro̱l nuäärä kɛ mal. Mi ti cieŋ kɔn kɛ mal ti Jinub Sudan kɛ mal. Tëëkɛ di̱t ɛmɛ mɛ ya ki̱t ɛ ciemɔ. Yɛ wee nuäär bɛ Jinub ri̱i̱r ɛ bɛ da̱ŋ. Mi wiaa wä kään ya ruac nuäärä ya ɛ liŋ. Yɛ wee nuäär bɛ Jinub bɛ ri̱i̱r ɛ bɛ da̱ŋ. Ɛ ram ɛ i̱ di̱t ɛmɔ yɛ Kiir ŋäcɛ mi latdɛ. Kä kɔn ɛ ni kän tini kɛ ɣöö ya nuäär kɛ kɛ ɣöö nuäär ɛ kuɛ̈ɛ̈. Imagine kɛ run da̱ŋ wäl diɔ̱k ka independent Jinub Sudan ka celebrate. Kä ɛ run da̱ŋ wäl diɔ̱k mi wi̱i̱ kɛ Omar ɛ 1 plus 3 ɛ 4. 1 plus 3 ɛ 4 ɛ nuäär kä ŋuan. Ɛ ɣöö di te kuɛ̈ɛ̈ Jinub Sudan ya juɔc dɔɔr tɛ̈ dɔɔr yɛ te cieŋ. Dee kulɛ celebrate ɛ di Jinub Sudan ɛ malɛ kä kuɛ̈ɛ̈ mi la kuɛ̈ɛ̈ Jinub Sudan. Jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ jɛ rɛy dhɔaar tɛ rɛy dɔaar tɛ wi̱i̱kä tɛ da̱la̱ni. Mɔnɛ wä ŋa̱c ɛ kɔn kuɛ̈ɛ̈ kä Jinub Sudan. Mɔ wa wä ŋa̱c bä ciɛ man lendan kɛ kuay ti kɔŋ ti ti kä Jinub Sudan ɛ wä jɛ nuäär puɔ̱nydɛ nɛmɛ. Go̱o̱rɛ ba nyɔɔ liɛŋ kɛ liɛŋ mä dɔŋ ɛ wä nuäär ɛ nyɛn kuɛ̈ɛ̈ kä Jinub Sudan. Thilɛ kuɛ̈ɛ̈ mä dɔŋ. Then bi Jinub Sudan bɛ ti kɛ mal. Latdä jɛ gua̱a̱ni diaal mëë la ta̱a̱ kä Jinub. Latdä jɛ ɛn imɔ function mä ta̱a̱ thi̱n yɛ jiök mal Jinub Sudan bɛ tuɔɔk kɛ ya lar ɛ nuääri bɛ ɣɔw ti kɛ mal. Kä bɛ tuɔɔk kɛ ya nuäär ya kam mi go̱o̱rɛ. Mä ka nuäär ni kam mi go̱o̱rɛ thil ɣɔw mal kä Jinub Sudan. Ram mä ŋot jɛ guic jɛ ɣɔw Jinub Sudan bɛ ti kɛ mal. Mä ken nuäär jɛn ɛ lar ɛ bɛ ti kɛ mal. Ɛ kac bi nɛy diaal ti cucä. Gua̱a̱nɛ ɣöö bi jɛ car nɛy ti tɔ̱ mɔ kɛ wä car ba guic ba nuäär ba guic kɛ guey mä dɔŋ ɛ kɛn. Ya nuäär bi guic ɛ la terrorist. Ya nuäär bi guic ɛ la rebel. Ba nuäär guic ɛ la kuɛ̈ɛ̈ kä kuay ti ya kueŋ kä Jinub Sudan. Then bi Jinub Sudan bɛ ti kɛ mal. Bia but kɛ mal. Bia niɛn kɛ mal, bia thiaŋ kɛ mal, kä ŋäcni jɛ. Ɛn thi̱i̱ bi dɔ̱ŋ yɛ te cieŋ ro̱o̱ nhial, ɛ thi̱i̱ kä dämuɔɔr kɛnɛ nyimuɔɔr, kɛ kä bo̱o̱thdu. Ɛn thi̱i̱ ba dɔ̱ŋ, ɛn duɔ̱ɔ̱p i̱ ba, Biɛ ŋäc jɔk go̱rɛ wiani biɛ wä go̱r thi̱n yɛ bi wä go̱r cäŋ rɔɔth nhial. Biɛ go̱r kɔ yɛ i̱ moc kɛ show. Bi wä go̱r ni jɛ. Ɛn bap in bi dɔŋ. Yɛ bap mi nan. Ɛ bap kä mi go̱o̱ri. Tin diaal yɛ kä ka̱m kɔn. Pal Kuoth kɛ mi go̱o̱ri nɔ ba Kuoth pal thi̱n. Mi go̱o̱rɛ ba tɛr kɛ tɛr, ba tɛr kɛ tɛr. Mi go̱o̱rɛ ba tɛr kɛ nyin, ba tɛr kɛ nyin. Mi go̱o̱rɛ kɛ ba tɛr kɛ thok, ba tɛr kɛ thok. Mi go̱o̱rɛ ba tɛr kɛ ko̱r, ba tɛr kɛ ko̱r. Bä di̱t ɛmɛ ku kueŋ. Bä thuk kɛ jɛ. Kɔ di̱t ɛmɛ ɛ di̱t mi nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kɔ riɛkdan kɛɛliw latdɛ jɛ ɛn jɛn di̱t ɛmɛ. Bia kɛ guɔ̱dɛ mal, bia niɛn ɛ mal, kɛ bia ba kɛ mal, kɛ bia thiaŋ kɛ mal. Kuoth ti kɛɛl kɛ yɛ, Kuoth puɔth kɔn gua̱a̱ni diaal. Ŋa̱cnɛ banɛ duɔ̱ɔ̱r la̱t kɛ wi̱a̱ndɛ. Ɛn i̱ mɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee la̱t kɛ nyɛn wi̱a̱n ɔ. Ŋa̱cnɛ ɣöö ɛŋu mi ba la̱t kɛ gua̱a̱ ŋa̱diɛn. Bia ti kɛ mal, bia but kɛ mal, bia niɛn kɛ mal. Puɔth nuɔ̱ɔ̱rä ti thi̱n, ɛ nhökdan ti thi̱n, ɛ matdan ti thi̱n. Ɛ kuëë woc rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö jɛn ɛmɔ wanɛ wä kuëë bi wäth kɔn ji̱ duaal. So palnɛ kuëë, kɛ palnɛ däk piny, kɛ palnɛ ti nyin ŋuan. Ɛ päli kɛ mi di̱i̱t ti thi̱n rɛydan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri, kɛ ɣöö banɛ tɛk ni ɣöö palnɛ rɔ̱dan kä. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi thi duer wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ ram mi mɔ righteous. Ŋän nyalɛ tɛkɛ mi duer na. Mäni ji̱n bä tɛkɛ mi duer na. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö thilɛ ram ɛ lɛy lɛy thilɛ jɛ. Dui̱r nuɔ̱ɔ̱ri rɔ̱diɛn ŋɔaani. Yɛn ɛ mi wi̱c muɔ̱ɔ̱n dui̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ŋɔaani. Wanɛ rɔ̱dan wä pälikä. Wanɛ wä ti kɛ pälikä mi duŋ di̱i̱t rɛy lɔaacdan. Nhɔk i̱ nhɔk ɛn ɛ Kuoth. Mɛn ɛn ɛ Kuoth. Kɛ ɣöö yan ɛ Kuoth dee nhɔk. Kä tëëkɛ däman ni kɔn kɛnɛ nyiman ni kɔn ti kuɛ̈th nɛn ni muɔ̱cni kɛ ciöt gölä. Yɛ dee mil te thi̱n. Yi Kuoth dee mil thiee yɛ Kuoth päl ni kɔ̱kä. Kä yi dämuɔɔr pälikä. Kä yi nyimuɔɔr pälikä. No. Bi Kuoth pälikä, bi nyimuɔɔr pälikä, bi dämuɔɔr pälikä. Ɛn jɛn bi Kuoth kulɛ lät. Thilɛ Kuoth. Kɛ ya i̱ jiö. Ŋa̱th kɛnɛ lar. Thil kɛ kɛɛl. Ŋa̱th mä thi lar ɛ liaa. Yɛn ɛ mi lar mä thi ŋa̱th bä ɛ liaa. Kɛn da̱a̱ rɛw. Jɛl kɛ kɛɛl. Kɛ ti ya kam kɔn. Ɛ Kuothdan. Kɔn jiɔ nhɔaar rɔ̱dun. Nhɔk. Ɛn jɛn i̱ di̱t ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔ kɛ nhɔk yɔɔ Kuoth yɛ ɣɔw Ɣöca kɔ bia rɔ̱dun nhɔk. Bi nhɔaar rɔ̱dun yɛn ɛ mi nhɔaar ɣɔ̱kun. Nhɔaar rɔ̱dun yɛn ɛ mi nhɔaar gaatkun. Ko i̱ gatdu dee lo̱k kä dapɛ jɛn. I̱ yaandu dee lo̱k kä cieŋɛ jɛn. I̱ dämuɔɔr dee lo̱k kɔ cakɛ kɛɛl. Ɛ Kuoth tia tet da̱ŋ rɛw kɛ nyin da̱ŋ rɛw kä ruacɛ kɛ thok kɛɛl. Ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä ji̱ ruaadu walɛ. Carɛ rɛy tëkädu. Ɛ ɣöö ruɔ̱ŋɛ jɛn puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö dee dämuɔɔr pälikä. Ruɔ̱ŋɛ jɛn puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö dee nyimuɔɔr pälikä. Ruɔ̱ŋɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛ ɣöö dee gɛr nyimuɔɔr dee yɛ pälikä. Kɛ ɣöö tɛkɛ duer mi yɛ duer ji̱. Kɛ ɣöö mi pal nɛ Kuoth päl ni ŋä duer kä ti yɛ lar. Ɛŋu biɛ lo̱? Bi dämuɔɔr pälikä kä bi nyimuɔɔr pälikä. Ɛŋu bi lɔcdu buɔ̱m? Kɛ ɣöö bi lɔcdu tekɛ di̱t lɔaac mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ŋu yɛ ŋä lär mä jiääk. Ɛ yɛ dee luäŋ a pälikä. Kuoth ɛ jɛn i̱ cak raan. Thilɛ ram mä cak raan. Banɛ kɛ bɛ daap. Kɛ ɣöö ya lar banɛ kɛ daap. Kä mä ya go̱rɛ bikɛ loc jɔw. Bikɛ loc wiɛnɛ bikɛ thi̱n thil kɔn luaŋ mä banɛ ga̱a̱ŋ nɛ kɛ. Mä i̱ gatdu tekɛ juey thil ji̱ luaŋ kɛ ɣöö dee ga̱a̱ŋ nɛ jɛ. Ɛn ni raan tëëkɛ nyin kɛ te jäl kɛɛl kɛ jɛ ɛn ɔ daap kɛ jɛ mɔ. Banɛ kɛ bɛ moc kɛ ciööt. Banɛ kɛ bɛ ŋi̱eec kɛ thuu ti jäl kɛ kɔn. Kɛ ɣöö gat nuäärä ŋi̱i̱c ni thok ya ŋi̱i̱c ni jɛ. Dee la gat nuäärä kä ma ya daap ro̱l kɛ wa̱i̱ni. Dee ŋa̱c ni thok kɛ wa̱i̱ni mi kee nyiëë ɣöö ji̱ nuäär. Yɛ dee mɛl ŋa̱cä nuäär bɛ ŋa̱c ni thok ya daap thi̱n kɛ bɛ rɔɔdɛ guic ɛ ram kɛl kä kɛ nɛy tɔ̱. Ɛ kɔn in ti ŋi̱eecnɛ na kɛ ŋɔaani. Tanɛ kɛ pälikä mi duŋ di̱i̱t. Nhɔaanɛ rɔ̱dan yɛn ɛ mi nhɔaanɛ gaat kɔn. Guicɛ ya i̱ pälikä Kuoth. Päli dämuɔɔrä kä. Päli nyimuɔɔrä kä. Thilɛ ram mi mɔ do̱raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä thilɛ ram mi thi duer. Nɛy diaal kɛ kɔn ji̱ dueerɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kɔn diaal bä. Muɛnɛ go̱r a bi la gua̱n cuŋni. Dee la gua̱n cuŋni. Ma pali kɛ wäär ɛn wäri ɛn walɛ. Wanɛ kɛ banɛ pal. Kuoth. Moc kɔ. Kɛ nhök. Moc kɔ kɛ pälikä mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö bi ro̱l nuäärä mat kɛ ɣöö tanɛ kɛ pälikä. Bi Jinub Sudan gɔaa kɛ ɣöö palnɛ rɔ̱dan kä. Wanɛ kään diaal rɔ̱dan pälikä. Banɛ thi mat, banɛ thi mal, banɛ thi dhɔr. Banɛ ti ko̱r ni ciaŋ. Tanɛ kɛ buɔ̱m ɛ puc. Kuoth yɛ buɔ̱mdɛ yɛ nyuɔth kɛ nuääri. Yɛ kɔn käm buɔ̱m. Lakin ɛn buɔ̱mɛ yɛ ka̱m kɔn ɔ kualɛ yaanɛ kɔn kä yaanɛ ɛn ɛ rɔ̱dan. Kɛ ɣöö yuɔ̱thnɛ ni buɔ̱mdan kɛ tet kɔn. Kä yanɛ waŋdan yuth, kä yanɛ ŋi̱thdan yuth, kä yanɛ wumdan yuth, kä yanɛ thokdan yuth, kä yanɛ ji̱th kɔn yuth. Kä diaal ro̱ŋ kɛ kɔ banɛ kɛ yuth kɛ nyɛn zaman ɔ kɛɛl ɔ. Ɛ ji̱n waŋ kä ram ɛmɔ cɔɔr. Ɛ ji̱n ji̱th kä ram ɛmɔ mi̱i̱ŋ. Ɛ ji̱n ŋi̱th kä ram ɛ yɛ yɔ̱ŋ. Ɛ ji̱n thok kä ram ɛmɔ mi̱i̱ŋ. Tɔ̱tɔ̱ ro̱ŋkɛ rɛy tëkädan. Kɛ kɔn ka̱m buɔ̱m. Dee lat ni mä jiɛ kä dee jiɛ. Dee lat ni mä gɔaa kä dee gɔaa. Thok gan bi ni puɔth raar thi̱n. Thok gan bi ni nhok raar thi̱n. Ɛ riet ti lanɛ la riet nhɔkä. La riet ti lɔaac. La riet ti ba naŋ ni kɔn nhiam rɛy tëkädan. Ti ba gaat kɔn ti duɔth. Kuay ti tɔt ti dua̱th. Banɛ kɛ luäŋ kɛ banɛ kɛ tëë. Kɛ yanɛ kɛ bi tëë kɛ buɔ̱m tëë rɛ jɛ rɔaadɛ. Banɛ kɛ tëë kɛ ɣöö yanɛ ŋi̱thdan kɛ nyin kɔn kɛ wumdan kɛ thokdan kɛ ji̱thdan kɛ tëër kɔn kɛ puɔ̱nydan kɛ cok kɔn yanɛ kɛ use. Kɛ ɣöö raan i̱ dee la complete mä thilɛ tetdu dee i̱ cɔl i̱ ŋɔl. Mä ji̱n thil ji̱ waŋ ba i̱ cɔl i̱ cɔr. Mä tɛkɛ mä i̱ rɔɔdɛ wi̱i̱ puɔ̱nydu bi ti kɛ ciör mä dɔ̱ŋ bi rɔɔdu gɛr. Ba i̱ cɔl i̱ ŋɔl mä thilɛ coko. Ba i̱ cɔl i̱ waŋ kɛl mä thilɛ nyinku. Ba i̱ cɔl i̱ miŋ mä i̱ liŋ kɛ ji̱thu. Tekɛ kɛ luɔr rɛy tëëkädan. Di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö di banɛ ŋa̱c muc diaal. Ya kä kam kɔn ɛ Kuoth. Thilɛ ma jɔɔr kä jɛ. Mi banɛ go̱o̱r kä jɛ thilɛ jɛ. Yɛ kä kam kɔn. Yɛ kɔn kam go̱o̱r kä banɛ ji̱ nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi bap dɔ̱ŋ kä ba lip ji̱ nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Biɛ go̱o̱r kä biɛ ji̱. Kɛn diaal ti kɛ kɛ kɔn. Ti mɛ yɛ naŋ. Thilɛ ma kɛ jɛ cäŋ ro̱o̱ nhial. Li̱i̱bɛ ni ji̱ kɛ ɣöö i̱ mi duɔth kä Kuoth bäth ɛ ɣöö yɛ i̱ jiö mɔ bi la̱t rɔ. Lɛ ni jɛ lakin ba i̱ bɛ lu kɛ kɛn tin läri. Kä kɛ wee ba raan lu kɛ ti la̱r kɛ gua̱n. Kɛ yɛ raan jiö ba i̱ lu kɛ lär ko. Ji̱n gat rɔ mi läri ti jiä kɛ kui̱ muɔɔrɛ ba i̱ lu kɛ tin läri. Ba gur lu kɛ luudɛ, ba muɔɔr lu kɛ luudɛ. Ɛn i̱ raan ba lu kɛ tin lärɛ. Kä ma yiɛ guiy ma luk luɔk kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ma i̱ wi̱i̱ läri ma jiä ba yɛrɛ ma luɔk kɛ kɔn ɛn te di. Ba i̱ lu ma i̱ ma jiä lar. Ji̱n a kɔn jiö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ri̱t rɔɔdɛ. Walɛ ma yɛ rɔɔdɛ riɛr kui̱du bi riɛŋ bi tëë kua bi tëë kɛ thor biɛli. Kä run ma yɛ rɔɔdɛ riɛr kui̱ ram ɛ mɔ can ruɔn ɛ wee bɛ lɛ ti̱i̱l. Bɛ lɛ di̱t ɛ nyɛn tëëdi bɛ tëë walɛ ŋu kuäär. Ɛ run ba lɛ campaign ba ram ɛ dɔŋ lɛ kuany. Ɣöö ɛn raan tɛkɛ duɔ̱ɔ̱r kä Kuoth thilɛ ram ɛ thi duɔ̱ɔ̱r. Ɛn raan ya nɔŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ nyɛn män diaal pärkɛ. Kä wuni diaal pärkɛ. Pärkɛ kä ŋu kɛ cuŋkiɛn kä kɔn diaal parnɛ kɛ yiëë. Kɛ ɣöö yiëë nyɛn in tëë kɔn diaal ɛ ji̱n Kawai, ɛ ji̱n Jalaf, ɛ ji̱n Nuäär, ɛ ji̱n Jaŋ, ɛ ji̱n Equatoria, ɛ ji̱n Shilluk. Kɔn diaal parnɛ kɛ yiëë. Dee raan bär, dee raan cɛl, dee raan tëëdi, dee la ŋɔl, lakin kɔn diaal yiëë kɛl. Ŋa̱cnɛ jɛ. Thilɛ ram mi leny raan mi leny Nuäär kɛ nhök Kuɔth. Kä thilɛ ram mi leny Nuäär kɛ ŋu? Kɛ ɣöö bɛ Kuoth bɛ ŋa̱c. Nuäär palɛ Kuoth kɛ yiëëdɛ kɛɛliw, kɛ tiɛɛdɛ kɛɛliw, kɛ carɛ kɛɛliw. Kɛ ɣöö Nuäär dualɛ kɛ Kuoth jɛ ruaadɛ. Nuäär thilɛ mi dɔ̱ŋ mi dual kɛ raan ɛ Kuoth. Kä mi dual nɛ kɛ Kuoth. Banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn Kuoth jɛn puɔ̱nydɛ ɛn jɛn i̱ ca̱ŋ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä yɛ i̱ jiö luäŋä kɛ gaŋ kɛ rɔɔdu. Kä kɛ lar banɛ rɔ̱dan gaŋ kɛ ŋu? Ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ. Kɛ lar banɛ rɔ̱dan gaŋ kɛ thikin, kɛ lar banɛ rɔ̱dan gaŋ kɛ mac, kɛ lar banɛ rɔ̱dan gaŋ kɛ ruac. Yɛ kɔn jiö luäŋä kɛ gaŋ kɛ rɔɔdu kä ri̱i̱t diaal ti bi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lua̱a̱nɛ Kuoth kɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan gaŋ. Mi luäŋni damay yanɛ bi pal kä Kuoth. Min go̱o̱rkɛ Kuoth ɛ ɣöö banɛ jɛ pal bäth kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ gɔaa kä rɛl rɔɔdɛ. Kä ya kɔn jiök Kuoth ɛ Yiëë kä bi ni jɛn kä ti diaal kä do̱raar kä rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn go̱o̱rnɛ bäth banɛ jiɔni ɛ Kuoth thank you kɛ ɣöö ikɔ ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱rnɛ Kuoth ɛ nyɔ. Ikɔn kam nyin kɛ diaal ti kɛ kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ tanɛ thi̱nɛ. Thil mi da̱k. Kɛ ɣöö ɛn ni mɛ ya i̱ daap bi kɛɛl kɛ kuaku diaal. Bi ruɔ̱n a cop bɛ tëë mä bi tuɔɔk kä ji̱, bi ruɔ̱n a cop bɛ tëë mä bi tuɔɔk kä ji̱, bi ruɔ̱n a cop ɛ nyɛn kulɛ ti kɛ ti diaal. Ti diaal ti tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lär kä raan. Kɛ ɣöö yɛ i̱ ka̱m lua̱ŋ mä dee lät ni ti diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö yɛ wee kuanɛ raan cak kɛ cätdan. Ɛ ji̱n cäw Kuɔth, ɛ ŋän cäw Kuɔth. Luthni ŋä kɛ ɣöö ŋän cäw Kuɔth. Bä i̱ luɔth kɛ ɣöö ji̱n cäw Kuɔth. Banɛ tëë pälikä kɛ ɣöö Kuoth ɛ pälikä.